Tere tulemast kuulama minu järgmist podcasti, mis on enesearengu varjatud lõksud. Et arutame natuke sellel teemal ja ma usun, et neid eneserendureid võib siin päris palju mingid asjad trigerdada, aga noh, räägin jällegi enda kogemustest ja taipamistest. Kuhu mina olen sellel teekonnal, mida ma olen kogenud ja mis taipamised mul on tekkinud. Et ma lihtsalt jagan enda asju, et kas see kõnetab sind või ei kõneta, vaata. Aga kust siis aru saada või mõista, et eneseareng ei ole enam areng, vaid muutunud põgenemiseks siis enda eest? Jaa, see eneseareng on üks, ma ütleme. Noh, kui ma tänaseks olen selles olnud 20 aastat ja ütleme 18 aastat ma siis surfasin seal teadmatuses. Ja 18 aastaga ma ei leidnud ennast. Siis see, ma ütleks, see arengumaailm on üks korralik lõks. Sellepärast need programmid, kuidas need asjad seal üles ehitatud on, see on täiesti uskumatu, et kuidas ma täna nendest aru saan. Ja nii on. Aga lähme edasi. Kas on võimalik, et inimene kasutab siis seda vaimsust või enesearengut, millest sa rääkisid, nõnda nimetatud siis self-help on ju, et vältida päris elu väljakutseid, suhteid, rahu, raha või ka vastutust? Ja ütleme, mis seal on nagu kindlasti enda puhul, mis ma võin öelda, et kuidas mul see sai nagu alguse, et okei, et jah, et ma olin nagu sellel ajal väga heas kohas ja aga noh, tagantjärgi ütleme, ma ikkagi nagu tõesti ma olin nagu palju saavutanud ja palju rännanud ja kogenud, aga sees oli tühjus. Ja siis ma kogesin, ütleme, sükest ebameeldivat asja elus ja loomulikult ma langesin seal ohvri rolli. Mis, ma arvan, et täna ikkagi enesearengus olevad inimesed või otsivad inimesed on hästi palju, mitte kõik, aga hästi paljud inimesed on ohvri rollis. Ja ütleme, nagu ma olen rääkinud Karpmani kolmnurgast, mis on siis ohver, päästja, agressor ja mida meil õpetatakse siis juba lapsena, muinasjuttudena. See kodeeritakse meile sisse, sellepärast igas muinasjutus on ohver, agressor ja päästja. Võtame kas või punamütsike. Vanaema on ohver, hunt on agressor ja punamütsike päästja. Või lumijalgeke ja 7 päkapikku. Ühesõnaga, mida iganes, absoluutselt igas muinasjutus on Karpmani kolmnurk sees. Filmides, seriaalides, teatritendustes, ühesõnaga. Kui sa hakkad vaatama, kui sa hakkad seda nägema, siis saad aru, et absoluutselt igal pool. See on ühesõnaga, see ongi see programm, mida me siis siin oleme tulnud ka õppima ja kogema. Et ühesõnaga, täna ma ütlengi, et tänases seisus, kui sa suudad tulla vaatleja rolli, kui sa näed kõike, sa hakkad kõike nägema, kes on ohver, kes on päästja, kes on agressor ja sa lihtsalt hakkad mõistma seda, siis see on imeline koht, kui sa astud välja sealt lavalt ja hakkad reaalselt lihtsalt vaatama ja sa hakkad inimesi mõistma. Rääkides kogemustest ja nüüd ei ole vahet, millistest kogemustest me räägime, aga sa oled öelnud, et kogemus võib muutuda narkootikumiks. Kuidas see päris elus välja näeb? Ja see on ühesõnaga
ütleme jällegi me jõuame sinna kohta, kus sa saad nagu taipamisi. Ja need kõnetavad sind. Ja üks asi vaatad, see puudutab mind. Ja siis sa muudkui tahad järjest, sa ühesõnaga, seal on jälle taga puudusteadus, ebapiisavustunne. Ja sa järjest rohkem hakkad ennast otsima. Täna ma võin öelda, et tegelikult mina saavutasin oma edu, nagu mul seda ka varem öelnud, läbi tõestamisvajaduse. Ja siis ma ühesõnaga tegelikult lõi ikkagi välja mul see ebapiisavustunne sees. Ja tegelikult ma hakkasin ikkagi seda otsima, et ma olin edu saavutanud, aga ma sain aru, et edu, ütleme, rikkus ei anna mulle sisemist rahu. Et vastupidi ütleme siis kõik see nagu enda üles upitamine läbi materiaalsuse. Nagu ma mõtlesin, et kui ma lõpuks saan ühesõnaga rikkaks, siis ühesõnaga mul on kõik. Ma olen kõik võimas ja mul on kõik. Mul on ilus elu, ilus armastus, kõik. Aga paraku see nii ei olnud. Ja see ongi see lõks, kus me jääme kinni, et me saame aru, et meis on midagi valesti, me ei ole iseendaga rahul ja me hakkame järjest rohkem otsima. Ja see on lõputu tee. Ja tavaliselt on, mida ma näen veel hästi palju tahetakse teisi parandada, sellepärast, et alguses ei taheta ju tunnistada enda viga, et asi on minus. Vaid hakatakse ikkagi, ollakse see päästjad ühesõnaga, et kõik teised on vaja korda teha, mitte ennast. Kes ikka nagu see vanasõna juba, et teise silmas pindu näed, aga enda silmas palki ei näe. Nii ta on. Aga miks siis on niimoodi, me jääme otsima järgmist raamatut ja järgmist podcasti ja järgmist retriiti ja järgmist taipamist ja järgmist tervendajat selles mõttes, et siis seda teadmist päriselt, mis ma olen saanud nüüd rakendada. Vaata, üks esimene asi on see, et miks meid kõnetavad need asjad ja eriti täna ma ütleme, üks asi on see, et sa loed. Aga täna ma ütlen, et isegi igas infos on ju energia sees. Isegi raamatu, kui sa loed seda, sa ikkagi, inimene on pannud oma mõtted kirja. Ja kui sa loed seda, siis sa, ma ütleks samamoodi, hakkad resoneerima selle sagedusega, kus see inimene, kes selle kirja pani, kus ta oli. Et selles suhtes on praegu, ma saan aru, et ütleme, kõiki raamatuid ei olegi kõige parem lugeda. Sellepärast, et mõni inimene kirjutab raamatut väga ohvri rollist. Räägib oma läbielamisi ja inimesed samastuvad sellega, aga tegelikult sellega sa langed madalasse sagedusse. Et see on üks point, mida mõelda. Et ma olen seda kunagi välja ka öelnud, et ühesõnaga, et mõelge selle peale, et raamatud, kus inimesed räägivad oma lugudest, mis nendega on juhtunud ja kui raske nende elu on ja ütleme, seal on mõni räägib, et ta on läbi selle saavutanud selle, aga paraku ma vaatan siin mõned inimesed, kes on seda niimoodi presenteerinud, siis ma näen, et tegelikult on ikka augus. Nad ei ole sealt välja tulnud, kuigi nad räägivad, et mingi hetk neil on mingid taipamised ja nad saavad asjadest aru ja siis ta räägib, et ja võtta, ongi see, mis on praegult jälle mul tuli info, et kõige suurem lõks on see, kui sa kuulad kedagi, kes on heas sageduses ja sa kuulad ja sa tunned, sa lähed samasse sagedusse ja sa tunned, et sa oled heas kohas. Sul tekivad taipamised, sa saad asjadest aru ja sa tunned ka füüsiliselt juba seda sagedust või ütleme, kui keegi teeb suga energeetilist tööd, siis ta tõstab su sageduse ülesse ja see on kõik toimib, väga hästi toimib. Aga nüüd sa lihtsalt ise lähed jälle, kuna su kehas on, kehamälus on need vanad mustrid, need, millega sa piirad ennast, millega sa viid ennast jälle sinna madalasse sagedusse tagasi. Ja siis ongi see, sa tahad jälle uut saada. Sa tahad jälle uut, seda kõrgemat sagedust tunda, mul oli seal hea taipamine, mul oli see hea tunne, ma tahan jälle seda saada.
ja ütleme, teine asi, mis ma ütlen, et mis on vaimses maailmas nagu üks viimasel ajal väga palju psühhoteelikumid. Sellepärast, et psühhoteelikum on see, mis võtab inimesel piirangud maha. Ja ta hakkab asju nägema ja ütleme, muidugi loomulikult on seal ka teised ohud, et ta võib, kui ruumihoidja ei ole piisavalt hea, siis ta võib langeda oma hirmudesse. Ja kui tal need hirmud hakkavad üles tulema samamoodi nähtavaks, siis ja seda ruumihoidjat ei ole korralikku piisavat, siis ma olen kuulnud, et inimesed on lõpetanud ka hullumajas, et psühhoteelikumid on reaalselt, nad avavad inimesel need piirangud, milles me oleme harjunud kogu aeg elama, millega me piirame ennast kogu aeg. Ja sellepärast mõni satubki sinna, ma tean ka siin inimesed teevad iga kuu käib kuskil tseremoonial ja ta naudib seda, ta on sellest tegelikult, ütleme, ta ei tegele oma tunnetega, aga tal meeldib rännata, sellepärast et psühhoteelikum võtab sul piirangud maha ja sa hakkad asju nägema, sa hakkad, ütleme, see maailm võib muutuda väga ilusaks ja ütleme, ja tõesti info jookseb, aga sellest ei ole jälle kasu, miks inimesed muutuvad sellest sõltlaseks, kuigi öeldakse, et psühhoteelikumid ei ole narkootikumid, et nad ei tekita sõltuvust. Aga inimesed jäävad sõltuvusse sellest tundest või sellest elamusest, mis nad said. Et mitte see, et see aine tekitaks sõltuvust, aga nendest elamustest, kus ta ühesõnaga, kus see aine võtab piirangud maha ja ta hakkab nägema selgemalt ja ilma piiranguteta. Nad on selles sõltuvuses. Aga kui sa endaga seal tööd ei tee, siis sellest ei ole samamoodi mitte mingit kasu ja sa oled lihtsalt jälle sõltuvuses. Aga kuidas sellest vaimse maailma sõltuvusest siis lahti saada? No täna ma ütlen reaalselt. Otsi endale terapeut, kes oskab tegeleda, kes aitab sul, ütleme, täna ma ütlen isegi siukse asja. Ei ole ka terapeudis kasu, kellel on teadmised. Terapeut peab olema ise jõudnud päriselt elama selles sageduses. Ja läbi selle, ütleme täna, kuidas, miks inimesed tunnevad mu juures seda rahu ja turvatunnet. Ja see turvatunne on hästi oluline, sellepärast turvatundest ta saab oma tunnetesse sisse minna. Vastasel juhul, kui terapeut on ise pinges, siis minu keha on täna inimesel ankur tema kehale. Ja põhimõtteliselt tegelikult ütleme, ma lihtsalt aitan tal maha rahuneda ja tegelikult ma lihtsalt hoian teda enda küsimustega, et ta ei läheks kehas rändama, et ta ei jääks magama, et ta tunnetaks kehas. See on minu ainuke töö olla kohalolus ja et ta saaks ise seda tööd teha, sellepärast tema teeb ise seda tööd. Täna ma ei ole õpetaja, täna ma ei ole ravitseja, täna ma ei ole päästja, täna ma olen Urmas. Ja see Urmas, kes on leidnud enda sees rahu ja selle kohalolu. Ja minu kõige tähtsam ülesanne teraapias ongi see, et ma olen täielikus kohalolus ja rahus. Siis saab inimene tunda samamoodi seda läbi selle sageduse, seda rahu ja ta tunneb seda, et ka minu sees on see rahu olnud kunagi, aga ma olen lihtsalt kaotanud ja ta hakkab mäletama ja ta hakkab ennast avama ja niimoodi saab inimene hakata ennast lõpuks tervendama läbi nende tunnete, uuesti läbi tunnetamise ja nende lahustamise. Mis hetkest muutub või võib muutuda mentor inimese jaoks tema arengul hästi kirjutatud küsimus, et teejuhist karguks? Jaa, absoluutselt ongi. See ongi see sama, kus on see kark. See kark on hea väljend. Et mul üks inimene ütles ka kunagi, et kas sa otsid uut karku või? Et see oli päris hea.
ja ütleme, ongi see, et vaata, kui inimene ei võta seda vastutust, et ma tahan ennast korda saada ja seda, et ühesõnaga ma julgen enda tunnetesse sisse minna. Sellepärast väga paljud inimesed ei taha oma tunnetesse minna, nad küll on nõus oma pingetega tegelema, aga tunnetesse nad ei taha, sellepärast tunne on ikkagi selle lapsepõlve traumaga seotud ja ütleme, võib-olla kui mul praegult mingi info jookseb, siis ongi see, mida ma ka ühes podcastis siin alles hiljuti ütlesin, ongi see, et väike laps ei tee oma tegudel ja iseendal vahet. Ta ei, ütleme, ja võib-olla see ongi see, et sa ei oska sinna tundesse võib-olla isegi minna, aga selles suhtes ongi vaja nüüd sulle terapeuti, kes on ise täielikult kohal ja rahus, kes on saavutanud selle koha endas. Siis su keha lihtsalt tunneb selle ära ja sa julged sinna minna. Et ühesõnaga vastasel juhul, kui sa ei tee seda tunnet ära ja ütleme energeetiliselt see terapeut võib olla ka heas kohas, aga kui sina ei tee enda sees tundeid ära, siis sa vajad tema seda sagedust kogu aeg. Sa kogu aeg, sa lähed ta juurde, sul on hea olla seal, sellepärast tema sagedus on kõrgem kui sinu oma. Sa tunned lihtsalt seal ennast hästi. Ja teine asi, või kui sa kuulad näiteks kas või iga nädal ta mingit podcasti või asju, siis sa lihtsalt lähed jälle tema sagedusse ja sa tunned ennast kõik, mis ta räägib, kõik tundub nii õige, kõik on nii loogiline ja mõtled, issand jumal, ta räägib nii õiget juttu ja sa tunned üli hästi ennast. Aga siis on su 5 tajumeelt, mis käivitavad sinu kehas vana mustri ja sa oled jälle, sa paned jälle ise kinni ennast. Mitte jälle, ma ütlen, ei ole selles ütleme inimeses, kes sulle seda energeetilist asja tegi, ei ole temas üldse viga, et see ei toiminud. Ei, sina ise paned ennast jälle kinni läbi oma hirmude, alateadlike hirmude ja sa blokeerid jälle oma energia ja sa oled jälle seal samas kohas tagasi ja sa jälle tahad seda karku. No, ja siis panedki oma karguga loivad kogu iga nädal. Et noh, siis mõtled, et lõputu tee. No. Ja see ongi, see enese areng ongi, kui sa ei tee, täna ma ütlen reaalselt, see on minu kogemus. 18 aastat ma surfasin ja otsisin. Nii. Täna on 20 aastat möödas. See, ütleme, ja ma ütlen tõesti, see, mis on, ütleme, täna ma jälle, loomulikult, et ka mina ju arenen kogu aeg. Et ühesõnaga ongi, ütleme, ma näen ju enda töö tulemuste pealt, mis inimestega toimub. See annab mulle järjest enesekindlust, järjest rohkem. Et see, mida ma teen, see on nagu, see toimib. No, ma saan läbi selle juba järjest rohkem enesekindlust. Täna ma tean reaalselt, kes ma olen. Ja ütleme, siis ongi see, et ma võin öelda, et isegi pool aastat tagasi olin ma teine inimene, kes ma täna olen. Sellepärast, et ma kogu aeg, esiteks juba planeet Maa energia muutub kogu aeg, me oleme kõik muutuses kogu aeg. Ja ütleme, täna ma reaalselt olen teises kohas, kus ma olin pool aastat tagasi. Aga mis on need esmased märgid, sa natuke rääkisid ka karguteooriast, aga mis on see esmane märk sellest, et inimene on sattunud sõltuvusse, kas siis õpetajast, mentorist või mingist kogukonnast või mingisugusest üritusest või? Kui te suuda enam ilma selleta elada? Jah, ongi täpselt see, et kui sa ütleme, kui sa vajad kogu aeg midagi, kui sa ei saa rahulikult olla, kui sa kogu aeg otsid uut infot, kui sul on kogu aeg vaja midagi uut, kas või ma ütlen, kas või see, et kui sa otsid kogu aeg mingit teemat enda puhul, mida lahendada, siis sa tegelikult ei ole, ütleme, jõudnud iseendasse, vaid sa jällegi ikkagi sa ei ole piisav, ebapiisavustunne on ikkagi seal all. Et sa kogu aeg otsid ja otsid ja otsid, sul on vaja kogu aeg ennast parandada. Aga tegelikult, kui sa lõpuks, nagu öeldaksegi see, et kui sa lõpuks aru saad, et sa oled kogu aeg olnud piisav, aga lihtsalt sa oled ennast nende lugudega ja kogemustega ära kaotanud. Ja mis on siis need lood ja kogemused on su keha mälus.
ja need trigerdavadki sind kogu aeg, et sa võid teada kõike nagu mõistuse tasandil, aga keha ütleb jällegi, minul on mälus see, mida sa tead, ma ei usu seda. Ja kuna keha annab mõistuse või ajule signaali, siis ühesõnaga keha ütleb, et paanika. Kas siis võib väita, et mida parem on mentor, seda vähem on tal lõpuks vaja? Ja miks mõned siis eeskujud või mentorid või gurud seda põhimõtet ei jälgi või ei järgi? Et püüavad nagu ise siis olla inimese eludes kogu aeg, aga osad siis tahavad ennast just, osade mentoritel on siis see, et mida varem ma saan ennast eemaldada, seda parem inimesele tegelikult. Vaata, siin on hästi huvitav koht, mis tekkis minul samamoodi. Et miks ma tahan jagada infot. Et kas ma olen ikkagi päästja rollis. Aga tegelikult ütleme, kuhu ma tänaseks jõudnud olen, siis ongi see, et täna mul ei ole vaja, nagu mul üks mentor, eelviimane mentor ütles mulle, et Urmas, sul hakkab info jooksma, sa pead hakkama seda inimestele jagama. Noh, ütleme, eks see on mulle väike, et ma pean, ei pea. Aga ütleme tõesti, kuna ma näen, ma ütleks täna see, et ma ei taha jagada oma tõde selle pärast, et ühesõnaga teised oleks nüüd kehvemad või ühesõnaga, et mina tean rohkem. Vaid ma jagan nendele inimestele, kes on valmis seda kasutama enda peal ja loomulikult ütleme, kes ei tahaks elada ju paremas ühiskonnas või ütleme, kui sul on ümberringi ju, mida rohkem sul teadlikumaid ja tervemaid inimesi on, seda ju lahedam. Ja ütleme kas või see, et kas või oma klientidega, kui ma reaalselt, kui inimene tuleb, ütleb täiesti uskumatu, mul on selline rahu sees, mida sa teed? Et ma ütlen, et aga sa ise ju vabastad endast neid asju. Et ja loomulikult mul on ju sihukeste inimestega samamoodi mõnus koos olla, kes arenevad ise ja tõusevad samamoodi kõrgemale sagedusele. Et ega kui sa ise tõused ja üksi seal olla ei ole ju ka igav. Et selles suhtes ikkagi ma ei jaga enam infot selle pärast, et tõestada, vaid ma jagan lihtsalt sõnaga, kes tahab seda vastu võtta, siis proovi ja kasuta ja vaata, mis toimub. Et selline sai siis tänane podcast ja soovin sulle endiselt mõnusat suve ja loodetavasti ilmad on kõik ilusad ja sa naudid seda ja sa naudid iseennast ja lõpeta, ütleme siis selle podcasti lõpuks võiks öeldagi, et lõpeta oma otsimine. Et kuigi see lause, et sa ei ole kunagi katki olnud, sa oled kogu aeg piisav olnud, siis jah, paraku mingi tõde on seal, aga tegelikult on see, et me lihtsalt kaotame ennast vahepeal ära ja siis me otsimegi ennast, aga soovin sulle kõike head. Kohtumisel. Tšau.